Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau li hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas rov tau los ntsib nej dua. Kuj tseg tau ib ntus no kuv tsis tau los tham txog keeb kwm Hmoob thiab Suav, txoj kev sib ntaus sib tua, txoj kev Hmoob sawv los tiv thaiv Suav rog, txoj kev quab yuam caij tsuj. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau peb Hmoob ib txoj keeb kwm nyob rau xyoo 1436, uas yog muaj ob tug thawj hau rog Hmoob xws li Hmoob Neeb thiab Lis Theeb Pov tau sawv los coj ib tsoom Hmoob tua nrog Suav rog, tiv thaiv Suav rog txoj kev quab yuam caij tsuj nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd. Yog li no, kuv kuj thov ua tsaug ib tsoom mloog sawv daws uas nej tau qee nej lub sij hawm los mloog zaj keeb kwm no ntxiv li ib me pliag tom ntej no. Suav txij Meej Tshoj los yog Laj Xab Voos Mim tau sawv los kav lub teb chaws Suav. Nws tau tso nws cov tub rog tuaj caij tsuj cov neeg nyob rau sab qab teb xws li yog Hmoob thiab lwm haiv neeg me. Tso nws cov neeg tuaj kuav lwg thiab tuaj quab yuam cov thawj Hmoob kom cia li mus zwm thiab nce se rau huab tais Suav. Txhua haiv neeg, txhua tus pej xeem kom cia li mus sau npe thiab them se rau huab tais. Txhua ntsuj teb chaws los cia li raug Meem Tshoj muab txeeb nce mus rau huab tais av thiab zov rau txhua qhov chaw tseem ceeb yam nruj kawg nkaus. Raws li phau ntawv Xwm Leej tau sau cia tias, huab tais Hoos Vus tau sawv kav ntuj xyoo peb ntawm xyoo 1370 no, Meem Tshoj tau tsa 12 lub yeej rog loj nyob rau ntawm Suav teb chaws Xwm Leej, thiab tau rho cov tub rog nyob rau Vem Theej Ceeb uas nyob rau lub xeev Ceej Tsaus tuaj sib faib zov. Cov Suav rog uas tuaj zov Suav teb chaws no mas lawv kuav lwg tsoom Hmoob txoj kev ua noj ua haus, tej qoob loo coj los yug Suav rog. Tsoom Hmoob raug txais kev kub ntxhov los ntawm tej kev no hnyav kawg nkaus, ua rau tsoom Hmoob thiab lwm haiv neeg me nyob rau Suav teb chaws no sawv daws twb tau sawv los tua Suav ntau zaus lawm. Los txog rau lub caij nyoog uas huab tais Hoos Vus tau sawv kav teb chaws xyoo plaub ntawm xyoo 1371 no, tsoom Hmoob nyob rau Suav teb chaws Xwm Leej tau sawv ib kob tsov rog loj kawg nkaus. Tus huab tais Meem Tshoj tau kom tus nom Ciib Xiaj Heev hu ua Tsaub Tawm Xiaj thiab tus nom Xiab Ciib Hawv hu ua Vwj Leej tuaj tsuj tua tsoom Hmoob nyob rau ntsuj rog no, kuj ua rau tsoom Hmoob tau swb ntsuj rog no kiag lawm. Txij Meem Tshoj yav nruab nrab rov qab los, tej nom tswv uas tuaj kav Suav teb chaws ntawm Hmoob nyob mas haj yam muaj kev phem loj zuj zus tuaj, kuav lwg cheb ntxuav tsoom Hmoob txoj kev ua noj ua haus loj heev, ua rau kev caub chim ntawm haiv neeg me mas suav hnub suav loj zuj zus tuaj. Txoj kev sawv rog nyob txhia qhov chaw mas tsis tu ncua, tsov rog ntxeev siab suav hnub suav ntau zuj zus tuaj. Tom qab huab tais Tseeb Thoom tau sawv kav ntuj xyoo ib los txog rau ntu huab tais Tseeb Seem kav ntuj, nyob rau Suav teb chaws ntawm Fuj Naj, Kav Xib thiab Kim Tsawb ib ncig, Hmoob tus thawj hu ua Lim Theeb Pov thiab Hmoob Neeb tau coj tsoom Hmoob sawv los tiv thaiv Suav rog txoj kev quab yuam caij tsuj thiab tua Suav rog nyob rau lub caij nyoog no. Ntsuj tsov rog no yuav muab faib ua ob ntu tham xws li tom qab no. Nqe ib ntawm no yog yuav los tham txog Lim Theeb Pov thiab Hmoob Neeb txoj kev tuav tes tua Suav rog nyob rau lub caij nyoog no. Hmoob Neeb tau xaiv hauv paus rog nyob rau ntawm tshuam teb chaws Xwm Leej no tuaj. Nws tau sau tub rog Hmoob nyob rau suam teb chaws xws li Xwm Leej, Tsheem Puj thiab suam teb chaws Kwm Phaiv Toom nyob hauv Kav Xib. Hmoob Neeb tau tsa nws tus chij ya ntxuaj ntxaug nyob rau suam teb chaws no tos tua Suav rog. Uas yog lub caij nyoog tus huab tais Suav Tsheem Thoom sawv kav ntuj xyoo ib ntawm xyoo 1436. Nyob rau tib lub caij nyoog no, tus huab tais Meem Tshoj tau tsa tus nom Tuj Tuj hu ua Xiaum Yeev thiab tus nom Fum Tsoob Pheev hu ua Vwj Laav thiab tus nom Tuj Tswb Huj hu ua Tseeb Thoov coj Suav rog tuaj tsa ntsuj rog nyob rau ntawm suam teb chaws Vwm Kaab ntawm no, thiab tsa chij ya ntxuaj ntxaug npaj ua tsov rog nrog Hmoob nyob rau lub caij nyoog no. Nyob rau lub caij nyoog no, Lis Theeb Pov 10,000 tus tub rog nrog rau Hmoob Neeb 10,000 tus tub rog, lawv muaj tag nrho yog 20,000 tus tub rog, tau sawv los tua nrog 35,000 tus Suav rog. Huab tais Suav tseem tau faib tub rog mus zov lub nroog Tsheem Sa, Paum Cheeb thiab Heem Tsau, tiam sis raug Hmoob tus thawj hau rog Lis Theeb Pov muab tos kev tua ua rau Suav rog mas liam sim coob kawg nkaus. Tib lub caij nyoog thaum ntawd, Hmoob tus thawj hau rog Lis Theeb Pov tau txeeb tau ntau lub tsau thiab ntau lub nroog nyob rau ntawm Xwm Leej ntawm no, thiab muab Suav rog ntaus tuag lawm coob kawg nkaus. Kob tsov rog Lis Theeb Pov thiab Hmoob Neeb ntawm no tau muaj kev txeeb teb chaws mus tau dav heev, txeeb tau ntau lub tsaub xws li lub nroog Xyeeb Neev thiab lub nroog Xyeeb Huam, mus txog rau suam teb chaws ntawm Huj Thoov. Kev sib ntaus sib tua ntawm Hmoob thiab Suav tau laug sij hawm los tau ntau xyoo, ua rau tsoom Hmoob kuj txeeb tau ntau qhov chaw dav zuj zus tuaj. Kuj yog tib lub caij nyoog thaum tus huab tais Tseeb Thoom sawv kav teb chaws tau 14 xyoos ntawm xyoo 1449 no, tsoom Hmoob txeeb tau ntau qhov chaw, tau teb chaws dav mus txog suam teb chaws ntawm Lis Pheev thiab Thiab Ntsu nyob rau hauv xeev Kim Tsawb. Lub caij nyoog ntawd los txog rau xyoo 1450, uas yog Suav tus huab tais hu ua Ceeb Thaim tau sawv kav ntuj xyoo thib ib. Nyob rau ntawm lub 12 hlis ntuj nyob rau xyoo no, huab tais Suav tau tsa tus nom hu ua Tub Yij Siv, npe hu ua Vam Txiab, tuaj kav tub rog nyob rau ntawm suam teb chaws Fum Kuas ntawm no. Tus nom Txoov Peeb hu ua Laj Tsheeb thiab tus nom Txhab Caav hu ua Lim Tseeb coj rog tuaj tua Hmoob nyob rau lub caij nyoog no. Tab sis kuj raug Lis Theeb Pov thiab Hmoob Neeb muab tos kev tua hnyav heev, ua rau Suav rog tiv tsis tau thiab thim mus lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum huab tais Ceeb Thaim kav teb chaws Suav xyoo ob, thaum lub 11 hlis ntuj, huab tais Xooj Tshoj ob tug kwv tij xav muab lub teb chaws uas yog Meem Tshoj no tuav, muab ntxeev thiab rov qab tsa Xooj Tshoj los kav tswj teb chaws. Nkawd thiaj li txiav txim siab thiab mus koom tes nrog tsoom Hmoob. Ob tug vaj no muaj lub npe hu ua Huj Tsab thiab Huj La. Nkawd tau mus koom tes nrog Hmoob Neeb thiab Lis Theeb Pov yuav rov muab lub teb chaws Suav no ntxeev coj los rau Xooj Tshoj ua tus tswj. Lis Theeb Pov thiab Hmoob Neeb los kuj pom lub hwv tsam zoo no thaum haiv neeg Suav tab tom muaj kev cov nyom, nkawd thiaj li khaws xyeem lub caij nyoog no nqua hu tsoom Hmoob txhua txhia qhov chaw, txhua txhia qhov chaw sawv los tua Suav rog npoj ntws, ua rau Meem Tshoj tau txais kev kub ntxhov loj kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog no. Thaum los txog rau lub 12 hlis ntuj, feem tsab kom Hmoob Neeb coj li 10,000 tus tub rog mus tua lub nroog Vwm Keeb, tiam sis raug Meem Tshoj ib tug thawj hau rog hu ua Liam Yaub cov tub rog tuaj pab thiab muab Hmoob tua, lawv tau liam sim coob heev thiab raug thim tsov rog rov qab los nyob rau Kav Xib lawm. Tsis ntev tom qab huab tais tau tso ob tug nom hu ua Tsheem Yaum thiab Tsheem Vav tuaj tuaj ntxias tsoom Hmoob. Txog thaum kawg kuj ntes tau Hmoob ib tug hauj zos hu ua Tsheej Theeb Pov los yog Chim Thiab Pom, thiaj muab khi cab mus rau huab tais nyob rau Pem Txeeb lawm. Los txog rau lub 7 hli ntuj ntawm xyoo 1452, uas yog lub sij hawm Suav tus huab tais Ceeb Thaim sawv kav teb chaws xyoo peb, nws tau tso tub rog Mas Ceeb thiab Txhaab Ceeb Lim Tsheev coj tub rog tuaj vij Hmoob thiab tuaj muab Hmoob vij thiab tua hnyav heev nyob rau ntawm lub roob Chim Feb Tsaab. Thaum ntawd tus nom Hmoob Yaj Kuab kuj tau coj tsoom Hmoob tiv thaiv tuag nthi nyob rau ntawm no. Tiam sis vim yog yus tsawg luag coob, ces txog thaum kawg thiaj li raug tua tuag tag nyob rau ntawm lub roob Chim Feb Sab no lawm. Yaj Kuab Tsheej thiab nws cov tub rog 560 leej raug Suav muab ntes tau, ua rau tsoom Hmoob raug liam sim loj kawg nkaus. Yaj Kuab Tsheej txoj kev liam sim nyob rau zaum no kuj tsis tau hem rau Hmoob Neeb lawv cov tub rog ntshai kiag li thiab. Thaum ntawd Hmoob Neeb thiaj li tau nqua hu tsoom Hmoob nyob rau lub xeev Kav Xib ces rov qab los sib sau tau 5 vam ntau leej tus tub rog. Suam teb chaws hauv Vwm Keeb, Looj Lis, hauv lub xeev Kim Tsawb muaj 500 tawm ntau lub zos kuj tau los koom tes nrog Hmoob Neeb thiab Lis Theeb Pov nkawd npaj ntsuj rog nyob rau zaum no. Los txog rau xyoo 1454, Vwj Theeb Pov thiab Hmoob Neeb tau coj 5 vam ntau tus tub rog mus tua huab tais Suav nyob rau hauv xeev Kim Tsawb, ua rau Suav rog mas swb thiab tuag los coob kawg nkaus. Los txog rau lub 9 hlis, lawv thiaj li tau mus vij tua Meem Tshoj lub hauv paus rog loj nyob rau hauv Loos Lim. Tus nom Suav hu ua Lius Xij thiaj li tau nqus tub rog tuaj pab nyob rau hauv Looj Lim. Tiam sis tsoom Hmoob kuj tau faib nws cov tub rog ua ob pab, coj ib pab tub rog coj mus tos kev tua Lius Xij cov tub rog, ua rau Lius Xij cov tub rog tuag lawm coob heev. Txog thaum kawg kuj ntes tau 10 tawm tus tub rog nrog rau Lius Xij thiab muab cab coj los rau thiab muab tua tuag nyob rau ntawm tshav rog lawm. Kiag lub sij hawm ntawd Suav ib tug nom hu ua Tsheej Yawm kuj coj tub rog tuaj pab thiab, ua rau tsoom Hmoob thiaj li rov qab thim tub rog rov los lawm. Los txog rau xyoo 1455 thaum lub 2 hlis, Vwj Theeb Pov thiab Hmoob Neeb tau coj ntau vam tus tub rog Hmoob mus tua Suav rog nyob rau ntawm Suam teb chaws Phim Xeeb Vej. Tiam sis txoj hmoo tsis zoo nyob rau zaum no, Hmoob Neeb raug Suav rog li phom loj tua hauv nroog tuaj, ua rau Hmoob Neeb tau tag lub neej txoj sia nyob rau ntsuj rog no lawm. Ntawm no tod kuv yuav tham txog nqi ob uas hais txog Lis Theeb Pov coj rog khov kho tua nrog tsoom hwv Suav. Txij Hmoob Neeb tau tag sim neej los, Lis Theeb Pov kuj coj nws cov tub rog thim rov qab los rau hauv Suam teb chaws Xwm Leej thiab Tsheem Puj lawm. Nws tau muab Suam teb chaws Huam Saab Pheev ua lawv lub hauv paus rog loj nyob rau hauv Xwm Leej. Nyob rau lub caij nyoog no, tsoom Hmoob tau muab Lis Theeb Pov coj los tsa ua Hmoob tus vaj. Nyob rau lub xyoo no, huab tais Lis Theeb Pov thiaj li npaj tsuag tsuag nws cov tub rog ntau vam leej thiab npaj txheej txheem yuav mus tawm tsam nrog huab tais Suav nyob rau hauv Vwm Keeb, thiab mus txeeb lub nroog Fuj Kuas thiab lub nroog Nam Ciib uas yog huab tais Suav lub ceeb tsheej, ua rau Suav rog tau txais kev puas tsuaj loj heev. Ib tug nom hu ua Xub Fuv uas kav lub nroog Fuj Naj npe hu ua Vam Yoob Saum, thiaj tau sau ntawv mus thov huab tais tsis so, ua rau Suav rog thiaj li tau tub rog tuaj ntxiv rau txhua txhia qhov chaw, ua rau Suav rog kuj muaj coob ntuj zus tuaj. Yog li ntawd huab tais Lis Theeb Pov lawv thiaj li tau thim tub rog rov qab los lawm. Los txog rau xyoo 1455 thaum lub 11 hlis, huab tais Meem Tshoj thiaj li tau nqua hu ntau lub yeej rog xws li Fuj Naj, Yeej Naj thiab Xim Tshuas los sib sau mas lawv muaj tub rog ntau tshaj 7 vam tus tub rog yuav npaj thiab coj tuaj tawm tsam Hmoob nyob rau lub caij nyoog ntawd. Huab tais Suav thiaj li teeb tsa tus nom hu ua Feeb Yeev ua tus thawj tswj kav pab tub rog no. thiab kom tus nom hu ua Meem Ceej los kav kev noj kev haus thiab npaj cuab yeej ua rog rau pab tub rog no. Dhau ntawd huab tais kuj tseem tso ob tug tub rog uas tawm hauv vaj loog huab tais tuaj mus saib xyuas tub rog ntawm pab tub rog no thiab, uas muaj lub npe hu ua Xuab Zav thiab Tsheem Xub, yog ob tug tuaj saib ntsuj rog no. Huab tais Suav tau npaj kob rog no loj heev, yuav npaj tuaj cheb ntxuav tsoom Hmoob kom tu noob nyob rau zaum no. Tiam sis tsoom Hmoob kuj tau tiv tua tawv qhawv thiab tsis tau ntshai li, ua rau kev sib ntaus sib tua ntawm Hmoob thiab Suav nyob rau ntsuj rog no kuj noj sij hawm mus tau ntau xyoo. Tsis ntev xyoo tom qab, tsoom Hmoob kuj pib swb zuj zus, tab txawm lawv yuav tawv qhawv tua nrog Suav raug npaum li cas, ib hnub dhau zuj zus, ces kuj ua rau tsoom Hmoob pib swb lawv tej liaj av teb chaws thiab tuag lawm zuj zus, ua rau tsoom Hmoob tsawg heev. Txog thaum kawg sawv daws kuj liam sim tag nyob rau kob rog no. Tsib xyoo tom qab lawv sawv rog, ntawm xyoo 1455 los txog rau xyoo 1460, huab tais Lis Theeb Pov thiaj li raug Suav rog ntes tau, thiab muab cab coj mus tua pov tseg nyob rau Pem Ceeb lawm. Twb yog tom qab thaum lawv muab huab tais Lis Theeb Pov ntes tau thiab coj mus tua rau Pem Ceeb lawm, ntau tus hauv rog me kuj tseem coj tsoom Hmoob mus tua nias qhi rau hauv lub xeev Kav Xib thiab Vwm Keeb, ua rau Suav rog kuj tseem raug liam sim ntau kawg nkaus. Tiam sis txog thaum kawg, lawv kuj raug Suav rog muab tua tuag tag nyob rau tom tshav rog lawm. Lawv lub peev xwm zaum no, tom qab huab tais Lis Theeb Pov twb raug liam sim lawm, mas lawv tseem muaj peev xwm mus tua tau huab tais Suav cov yeej rog 54 lub yeej rog tawg tag nrho. Tiam sis ntau txhiab ntau pua tus tub rog Hmoob raug Suav muab ntes tau thiab muab tua pov tseg tag nyob rau tom tshav rog lawm. Suav txij huab tais Lis Theeb Pov thiab Hmoob Neeb sawv rog los, ces kob rog no twb siv sij hawm ntev txog 24 xyoos, kob rog no mam li xaus. Txij li no los, ces tsoom Hmoob nyob rau saum teb chaws ntawm Nyab Xib Naj mas lawv nco txog huab tais Lis Theeb Pov tshav ntuj nrig. Niaj hnub no los sawv daws yeej tseem nco txog nws txiaj ntsig tsis txawj tag, thiab tseem muab huab tais Lis Theeb Pov coj los hais paj ntsha lus taum rau kho siab zim rau txhia qhov chaw tsis mus tsis txawj xaus. Los txog rau qhov no, zaj keeb kwm Lis Theeb Pov thiab Hmoob Neeb coj Hmoob tua Suav kuj los xaus rau qhov no. Kuv thov ua tsaug ntau ntau uas kuv ib tsoom phooj ywg nej tseem siv sij hawm mloog kuv txoj kev tham los txog rau qhov no. Zoo siab yuav ntsib nej nyob rau lwm zaj, thov ua tsaug ntau.